Tando-tando ibadah urang ditarimo, tando-tando ibadah urang ditarimo, rajin jadi tigo ko. Banyak berzikir, banyak baco Quran, banyak sujud sumbayang sunat. Tu tando ibadah urang ditarimo. Bilo lah itu lah banyak awak buek, berarti awak lah lulus ujian ibadah jasad. Ko ibadah jasad ko, ibadah nan babuek jo tindakan atau perbuatan awak, tubuah nan kasa ko. Caro malemahannyo, malamannyo kurangi makan, kurangi lalok, kurangi mangecek. Tigo tu. Kurangi makan. Sabab, kalau makan ndak awak kurangi, curang urang makan tu ndak paralu dari sapiriang langsuang satangah, ndak. Kurang sasuok, kurang sasuok, kurang sasuok. Sakali 10 ari kurang sasuok, sakali 10 ari kurang sasuok. Ah, itu nah. Jadi, alah barasuok kurang, eh. Ha, pas seperti yang tadi. Paruik alah agak kanyang, tapi masih amuah diisi. Ha, tu bateh. Itu ibu bapak. Lah nampak kuncinyo. Jadi, setan tu kelemahnyo di ma? Katiko awak lai ndak banyak makan. Kalau banyak makan, malampau pado yang disebut tadi, ha, itulah ndak awak nak makan tadi tu lai. Ha, itu cubo kecek urang tuo deh. Ha, ko ndak inyo kan, urang kan. Ko ndak inyo sia kan tu. Ado lai inyo cek lai. Ha, iyo batua tu takah tu. Sabab kekuatannyo di situ. Nah, ndak buliah banyak makan. Ndak buliah banyak makan. Ndak lalok lai. Nyo lalok. Lalok amak biaso lalok jam bara? Jaweklah. Jam bara awak biaso lalok? Jam 9. Ko jam bara ari ko? Hah? Oh, jam 11 tu lah, talai lalok-lalok lai. Kalau talai. Iyo, kalau indak mangaji, kan itu kan gitu. Kalau mangaji ko bilo-bilo sudah, eh, nah. Nah, lalok awak jam 9, jago awak jam satangah 4. Sudah tu, saminggu sudah tu kurang 5 minik. Satangah 4 kurang 5. Saminggu lu sudah tu kurang 5 minik. Satangah 4 kurang 10. Ah, takah tu. Isi jo ibadah. Kurangi lalok dengan banyak beribadah, supayo lamak lalok nanti di dalam kubua. Urang asa banyak lalok di ateh dunia ko, takuiknyo ko ndak lalok di kubua lai. Dek lah kanai lampang je Mungkar Nangkir. Lalok je kajuang sajo je. Tapi kalau kurang lalok awak di ateh dunia ko, dek baisi baibadah, supayo nak lamak lalok awak nanti di alam, dak ado yang musik, Pak. Eh, ni dulu lah tanggang ateh dunia, jangan gaduah lai. Nanti kiamaik jo jago lai. Lah bara tu? Lah duo. Yang katigo, kurangi mangecek. Mangecek sado paralu lah. Sabab a? Sabab ciek kato nan awak kaluan bisa manyiksa awak. Yo. Ado awak salah mangecek urang saketek, andak lalok mato awak malam. Bisa ndak tu? Bisa ndak? Bararti kecek nan kalua bisa hukuman untuak diri awak. Banyak mangecek ndak paralu, itu bisa badan ko maleh baibadah. Jadi, kalau maleh badan dikiak baibadah, ingek, tando ado kecek nan ndak paralu kalua tadi tu. Jadi, saketek je kecek ko je, aka badan ko pai. Dulu sumbayang sunaik banyak dah ado. Kini sumbayang wajib je payah. Ah, tolong caliak-liak. Sahari tadi apo nan awak sabuik? Ado ndak nan ndak pantiang nan awak sabuik? Ndak paralu lo bagarah je. Ah, tu lah kanai anu ado tu. Nyo kecek tu beko kan pai ka ati tu. Anu ka manggerakkan beko sadonyo kan ati tu tu. Ah, kanai ati, ah, badan ko lah payah. Ndak jalan masin tu, tu ka manga, kan itu ndo, itu kurang ajar. Ah, jadi babayo kecek. Ciek kecek je nyo. Ah, tu lah bisa manganai tubuah awak nyo sadonyo. Nah, jadi bara anunyo, tesnyo, ibadah jiwa, kurangi lalok, kurangi makan, kurangi mangecek. Mangecek sado paralu. Kalau ndak paralu, ndak ngecek. Kalau iyo lulus. Kalau ndak lulus, den tubuah kasa jo tubuah jo napasu ko, mak, mako bilo kito solat, mako awak diantanyo ka bumi ko dia. Takabia lai bangkek kateh, tapi nan pangana tu turun. Tangan mi'raj, pangana turun. Nuzul, eh.